बेलबारि आर्टिपल खबजानाय वेस्ट बेलबारि ओ उत्तम देवरमान nok nukhungo belai kheno jongjal kalaijak kwchangma jorao belai kheno bial bikheto kalaijak bo amoni bagui no chubachu khaika em sohel developma mdc college developma tai YTF ni jiten developma khoboi kwbangma adongo manjak baikhe o chuba thinigo bongno kisa misa chamung rok bodi khetai thujangnai kutung manui aba hairok naikoloino rwijaka naine tv ni bisinti tini tamo saka mdc college nukhungo watui kalaijak kunugoi borok tin pai bera pai borok numui rwikani जों खोनाखा abo जों saimia asole जों local amchang dongfor जों ke sanai kwrwi moni pore जों saimanka जों tabo media ni madhyame जों खोनाखा mano nukhung khub video kalaijak hai obostha gang khusna phaika bo boroni bo phaika bahai kingka tangai haingka nima asole kwcham borok buphabai जों sinirayo borok boni jeta family understanding kरै kaglai phulai ka thilai ka thanglai ka abon pada tai sanglai ka abon family adjust krengai yang waisang man pore last to जों khana pika bufan aro kisa borno khairu jai ja kisa pair ka nok tangma yang to khabor bai ambasa kulai gonda tabo tam jani haman jaga ne phai sok ka boni bagai जों abo khana waisin media ro madhyame khana जों borno jeman mano kasangma jorawa boni nok bui tangr jaba chikonsa bera nok me keseng aro no borok haba ko bonaro chunaro ko hedi kere ni kale changor je manchak sino local ni sine honorable em sohel de broma tai chine youth icon sine borok nang jiten de broma tai oro west juni chairman bishirai tai bino abagi chang mi lai local ne je manchak borok ma chang subana hnai achon cha hotat khai tini jehetu chang edi cha pangtoi chine marathon panda drugs awareness no tai khai tong cha kala hachom sa chap la media rok mala ka bor mutu khai phika ka tho thangai bor na kise help khai din na sa hai ki phale bane bone bagai chingor gnang ni pheme pheba nong ni je problem no khnawoi chngo ba ki continue subalai to mane je manchak subalai mane obon bagai ching kha kwaro je no chini je manchak subal no no khabai ya to jane apod bipod nong ni kagos potro khai nang thane ration card khai nang thane o jaga bo as a local hisabai janang man ang juga jokhain narni jeta manchak subanai chorol area to nok no ta kok sarkar ni video bai ambasa ni video kok sarkar nong transfer ni bagai oro chung ration card to bumuti sawai tam problem amda chung baki khlai chung olor kok salai dai obonang sitang bon bugang koide phadi chung mani ya phalai ai tini lokonno subana ni hne tini pulano chung chini media rong belakan hambai maruo tangke chung tini media bisin chung tini on use mamani chung chini pungo marathon je race program tamon yagol chini volleyball tournament program khaitong pro chini media rok saka je kahe jago belakan family birman klai tongkha bono thangai chung suban nangnai amon logi no chini am chini honorable mdc tongo te chini union leader tongo chini joint chairman tongo chini member tong te chini jot am chini leaders sok by kok sanan chini leaders sok erans khlakya borong ni nok bo recently no bo kharja tangrikha ge chung borok khos kham pore boni kagos kuno kuri documents kri saimanka abo yagulo chini leaders of borok kok salekya je chini oje nukhuni bukhujak bo ngai kulai champar ni bo ajago ja ambasani bina mere certificate bina ne transfer claim yom hai problem face khaman bagai borok ration card kuno kri om hai ga saimam yagulo chini borok manang chini white team leaders borok kok saka chini dajiten bo kok salekya te chini honorable mdc borok kok salaiman yagulo boni immediately na bini aro transfer khai bongno ration card samna borok chaitok nai tai chini ok sangma jara wo bongni je ri kutung rok te bongni chamung rok to chini leaders of phale ke aun bagai chini leaders song bo bele bele ken hamai maro che chini media rong black and hamai maro nok tini kami rogos je jago chini leader nok yang tama janaro kono giman bagai aun bagai narong bele ken hambai te oma hakena chung chini boba grani chung sengkra gai chung jot to than chakle chung oma chubalai ne lokorok na chung je jaga jung jal klai tong chung oma hakena basalai ne nangke chung saimano pal linki chung sal lugnai salsa thanjan bisidine chung chini boba grani loge tongai salsa chini dofani chini je jung jal tongmo sakagai chini chung salsa chini kuplai ni chung pohor nogi mane ni khakau hambai